Астармӑш вӑйсене сарса укҫа ӗҫлесе илес текенсем паян та сахал мар. Йӗрке хуралӗнче ӗҫлекенсем хуласемпе ялсенче пӗрмай тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Нумаях пулмасть вӑйпа бизнес тӑвакансен тӗлӗшпе приговор вуланӑ. Суд сакки ҫинче Куславкка хулинче пурӑнакан 38 ҫулти арҫын. Саккунсӑр майпа ӗҫлекен усламҫӑ Шупашкар районӗнчи Чантӑр ялӗнче пӗр ҫурт тара тытнӑ пулнӑ. Документсем тӑрӑх вӑл мунча пек шутланса тӑнӑ, анчах та кунта вӑйӑ бизнесӗ йӗркеленнӗ. Уголовлӑ ӗҫ материалӗсем тӑрӑх айӑпланакан Шупашкар хулинчи астармӑш вӑйӑсем йӗркелесе янӑ. Вӑл хулара пилӗк точка тытса тӑнӑ. Унта вӑйӑ автомачӗсем ӗҫленӗ. Астармӑш вӑйӑсем ӑна 17 миллион тенкӗ ытла тупӑш панӑ. Следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ вӑхӑтра вун ытла шырав ирттернӗ, 103 вӑйӑ автоматне туртса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫак уголовлӑ ӗҫе суд пӑхса тухнӑ. Суд айӑпланакана икӗ ҫул ҫурӑ ирӗксен хӑтарма тунӑ тата 250 000 тенкӗ штраф тыттарнӑ.